1000 cudów świata. Wezuwiusz, Europa, Włochy. Powoli, krętą drogą wspinamy się do góry. Zatrzymujemy się na parkingu na wysokości około 1000 metrów nad poziomem morza. Kupujemy bilety i pieszo ruszamy na szlak wspinający się krawędzią wulkanu. Szlak nie jest trudny i nie ma na nim stromych podejść. Pokrywa go jednak drobny żwir, pumeks i pył, uskakujący spod butów. Brak drzew powoduje, że już ze ścieżki można podziwiać rozległe widoki w kierunku Neapolu, Zatoki Neapolitańskiej i Półwyspu Sorrentyńskiego. Po około 800 metrach docieramy do krateru. Spoglądając w dół, możemy poczuć niedosyt. Zamiast bulgoczącej lawy i chmury gazów dostrzegamy skalne rumowisko, zaczynające porastać drzewkami. Małą rekompensatą może być widok pary unoszącej się nad ziemią i delikatny zapach siarki, które przypominają nam, że właśnie stoimy nad aktywnym wulkanie, który może ponownie się obudzić. Wezuwiusz zaliczany do stratowulkanów jest jednym z 5 najniebezpieczniejszych wulkanów świata. Wezuwiusz to jeden z 3 aktywnych wulkanów we Włoszech, które miały erupcję w ciągu ostatnich 100 lat. Pozostałe 2 to Etna i Stromboli. Obecnie teren wokół Wezuwiusza zamieszkują 3 miliony ludzi, a od Neapolu dzieli go tylko 9 kilometrów. Szeroką ścieżką wzdłuż zachodniej krawędzi stożka idziemy dalej, łapczywie zerkając w czeluść krateru. Widoki, jak i kolory są niesamowite. Trasa kończy się na wysokości 1118 metrów nad poziomem morza. Znajduje się tutaj jeden z punktów, gdzie można kupić pamiątki i coś do picia. Kuriozalny pomysł, wyobraźmy sobie Giewont z kioskiem na szczycie. Na dalszą część trasy można wejść za zezwoleniem tylko z przewodnikiem posiadającym uprawnienia alpejskie. Wezuwiusz swoją sławę zyskał poprzez erupcję z 79 roku, podczas której zginęły tysiące osób i zostały zniszczone miasta Pompeje, Herkulanum oraz Stabie. Obecnie to nadal jeden z najbardziej niebezpiecznych wulkanów w Europie. Po raz ostatni dawał o sobie znać w 1944 roku. Jako że miało to miejsce podczas wojny, nie prowadzono szczegółowych pomiarów. Na szczęście erupcja okazała się niewielka. Naukowcy, posiadając pełną listę jego erupcji, począwszy od początku naszej ery, oszacowali cykl jego przebudzania się na około 20 lat. Oznacza to, że jego obecne uśpienie jest niezwykle długie w skali ostatniego tysiąclecia. Wezuwiusz powinien przebudzić się już co najmniej 3-krotnie, ale tego nie zrobił. To niepokojące, ponieważ oznacza to, iż krater wulkanu zatkał się i magma nie może swobodnie wydostać się z wnętrza Ziemi. Zakorkowane wulkany są wyjątkowo groźne, ponieważ nie można przewidzieć ich erupcji. Jeśli już to nastąpi, to za każdym razem jest gigantyczna i niezwykle niszczycielska siła tragiczna w skutkach. Podobno władze włoskiego Neapolu mają jeszcze plan ewakuacji przeszło 1 miliona mieszkańców, gdyby doszło do nagłej erupcji górującego nad miastem wulkanu.
Nikt nie chce powtórki sprzed blisko 2000 lat, gdy osady u podnóży wulkanu zostały zmiecione z powierzchni ziemi. Ale czy to możliwe? Stoki masywu Wezuwiusza są od 1995 roku objęte kompleksową ochroną jako park narodowy. Ostatnie spojrzenie na panoramę roztaczającą się z wulkanu i ruszamy w drogę powrotną. Po kilkunastu minutach jesteśmy na poziomie morza.